Jo lang-ik tha laso ingki-ok aphan ke de ekdom areng lum nang-et anlo jo lang-ik tha. Ekdom lok phlak anlo. La kopi apotlo kelum nang pulote di, lata isi a-reason dolo. Alam abang ke aketot kacheplang le di, hidi van-et pen ma chodun phet phet det hedi nelitum. Halaso ahut kaprek ahan dokok amat, labang ke lapu bikok le hedi. Amat abang ke do-an ta, do-an mane, 10-20 ta bak hedi, aketot cheplang detlo. Amatsi non abang ke lapu areng hedi lum pon bomlo jo. Neli ke-ot haihe lang-ik tha. Ketun abang ketun pop le hedi. Seta ke-ot abang ke la hem kedo korjang aphan abang si di la hek-et tha top ya lo. Anke chota chon-e ekdom allergy longlok te cholo pulote hedi. Anke labang ke lum nangne abang lo jo. Hala, ak-ik rim abang ke lahai abang ke lum nang-etpo labang, lum nangnelo ketot cheplang plelang labang ke. Pen labang ke ketot cheplang tanglo jo, air sip anlo hedi. So nanglitum ta lason lum-et titi ma, neliphan than pachini-ik tha de. Nelitum ke lason lum pon-et titi, aketot cheplang lote.